Реас Кулаковскай нууччаттан киирбит итэҕэл үгэстэрэ. Сүллүүкүн. Сүллүүкүн диэн бу нууччаттан киирбит итэҕэл. Ол курдук сахаҕа соҕотох уу эрэ иччилээхпит, оттон нууччаҕа үтүмэн үгүс. Сүллүүкүн ууттан тахсыыта Киристиэс таҥараттан тутулуктаах. Ууга киириитэ эмиэ. Киристиэһи сүрэхтээн кириэһи ууга түһэрдэххэ эрэ сүллүүкүттэр сырсан тиийэн дойдуларын ууну булаллар. Ити кириэһи ууга угууттан куттанан угууттан куттаналлар. Сүлдүүкүн үбэ диэн тыл номоҕун киһи барыта билэр. Ити туохтан тахсыбытый диир буоллахха эмиэ биир номох кэпсээн баар. Сүллүүкүннэр иччитэх дьиэҕэ түмсэн хаартылыыллар, онно киһи түбэстэҕинэ саһан тиийэн соһутуохтаах. Оччоҕо ол дьон харчыларын хааллараннар үрэки-таракы ойон хаалаллар. Киһи кинилэр хаалларбыт харчыларын ылан үс хонук иһигэр туттан бүтэриэхтээх. Үс хонон баран ол харчы ынах хаппыт сааҕа хатырык массыыһа буолан хаалар диэн. Дьэ ити саха дьоно эбитэ буоллар ол сүллүүкүннэр хантан харчыланыахтарай? Тас биэриитэ. Аҕам Өлөксөй ытыктыы кырдьаҕас дьонугар кырдьаҕас аймахтарыгар тас биэрэрин сөбүлүүр эбит. Онтон-мантан өр буолан кэллэҕинэ ийэбэр Таня эмээхсиҥҥэ, эһэбэр Быргый Уйбааҥҥа тас биэрэрин көрбүтүм. Тас нуучча итэҕэлиттэн көһөн сахаларга, үгэскэ кубулуйбут эбит. Өлөксөй абааһыны таҥараны хайатын да итэҕэйбэт ээ уонна баран үгэһи эрэ тутуһан тас биэриитин умнубакка тутуһар эбит. Дьиҥэр аҕабыыкка хаҥас илиигин утары тутан баран уҥа илиигин ытыһын көхсүнэн тас гыннаран тыаһатан кириэстии охсон баран утары уунаҕын. Ону аҕабыт балҕастабыы охсон баран илиигин умса тутан туран бэйэтин илиитин, илиитин көхсүн ууратар. Ол сахаҕа ытыктабыл бэлиэтэ буолбут эбит.